niteka n'umunezero nta ngere byo gusubira kubana namwe banywanyi mudukurikirana mu biganiro n'amakuru bya minsi yose tubandanya gushikiriza ngaha kumboneshyakure yacu kandi yanyu mukunda cyane ya ishugwe tv ndabahaye kaze ndabahaye mwiriwe cyanke mwaramutse biravana naho mumwe wese aherereye hirya no hino kwisi yaba badukurikiranira mu ntara zitandukanye zigize igihugu cy'uburundi abari mu karere k'ibyagabini binini mu bihugu bibanye nk'u rwanda uganda kenya na tanzania ndetse namwe mudukurikiranira mu bihugu byo mu makungu ya kure ndakengurukiyeme mwese mwamaje gupyonda sabskribe nawe ndako kugira yondako kugiraucrabamu mubambere bashirwa n'ibiganiro n'amakuru byacu muri kano kanya amakuru yacu aribandana cyane cyane ku gisata cy'ubutungane nagateka Kazi na muntu kaze mukurikire amakuru yacu wo kuri nwa kabiri ikimenyekerezo rya mirongo ibiri na gatanu mu kakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'itatu amakuru yacu akaza gushimikirana cyane cyane ku ngingo nkuru nkuru zikurikira kizigenza perezida w'uburundi nyine n'insubahiro eva lisito ndayishimiye akaba yakoze impinduka zitandukanye inyuma y'imyidogo y'abenegihugu bavuga ko badatunganirizwa mu butungane cyangwa abacamanza impinduka zabaye zikaba zikurikira mani rakiza rebonarde umucamanza avuka mu ntara yamurambya yarasanzwe arongohe igisata cy'imanza z'ibyaha bya senare nahinyuzwa niwe yahejeje kwemezwa kuri uyu wa mirongo ibiri na gatanu mukakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'itatu n'inama nkenguza amateka ku majwi mirongo itatu n'umunani kuri mirongo itatu n'ikenda mu kibanza cy'umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika aho asubiriye sirivisi nyandwi yahora muri ayo mabanga kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'itandatu hemejwe kandi ku majwi mirongo itatu n'ikenda kuri mirongo itatu n'icyenda abacamanza umunani bo muri senta renta baturuka mu ntara zitandukanye muri abo hakaba harimo abakenyezi bane hamwe n'abagabo bane abo bose bakaba bemejwe mu isasa ridasanzwe ry'inama nkenguza amateka ku itegeko ry'umukuru w'igihugu eva ndayishimiye hari haheze imyidogo myinshi y'abanyagihugu bidogera ko badatunganirizwa mu butungane cyangwa abacamanza bakabazinzikana muri iki gitondo rero hakaba hiriwe amakuru avuga ko mpamira ko izahariwe na redi umucamanza avukamo akaba yari asanzwe arongo igisata cy'imanza z'ibyaha cya senta renta inyuzwa niwe yahegeze kwemezwa 25 ninama nkengu zmateka mu kibanza ca horkirongoe na slivestri nyandi nkmushikirizamanza kizigenza wa repubulika slvestri nyandwi akuwe muri ayo mabanga yokuba umushikirizamanza mukuru wa repubulika yagiye muri ayo mabanga kuva muri myandagaro umwaka 2aau niumwe mubashikiriza manza bazandikwa mu gitabo cirabura c'ubutungane burundi. aho amabi yakoze yoja amwe yiganwa n'abashinjiriza amanza bo mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana ikenda na mirongo irindwi n'ibiri yagiye aravurwa mu mabi menshi cyane harimo kwaguriza ibinyoma abatavuga rumwe n'ubutegetsi kwambika ibara abantu atabyemezo afise gufata amatungo y'abahunze atane urubanza ruraba kuyagurisha uko yishakiye gupfukira ibyaha bikomeye cyane nko kugandagura no kunyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi gufukira ibyaha byo gufata abakenkei zikunguva ku bwimbo za politike gufukira ibyaha byo kuboreza igufa abafunzwe kurya ibiturire kugabwa n'iperereza agahabwa amategeko n'abica abanyagihugu guhagararira akarenganyo ibyo byose akaba ari ibyaranze sirivisi nyandwi mu myaka irindwi amaze mu mabanga yo kuba mukuru wa repubulika kuri uno munsi rero igenekerezo rya mirongo ibiri na gatanu umukakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n’itatu itatu nyandwi akaba yasubiriwe na mani rakiza avuka mu ntara ya murambya inama nkengu z'amateka ikaba yahirije kwemeza mani Leonard nk’umushikiriza nk'umushyikirizamanza mushyashya wa repubulika rebonarde de rakiza akaba avuka mu ntara ya murambya akaba yemejwe n'inama nkenguze amateka mu kibanza cy'umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika y'u burundi kuri uno munsi nyine igerekezo cya mirongo ibiri na gatanu umukakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu akaba yemejwe ku majwi mirongo itatu n'umunani kuri mirongo itatu n'ikenda aho asubiriye nyine siliveste Nyandwi yahora muri ayo mabanga kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'itandatu mu isasa ry'inama nkenguze amateka hakaba hemejwe kandi abacamanza umunani bo muri senta inyuma bagizwe n’abakenyezi bane hamwe n'abagabo bane abo bacamanza bose bakaba bemejwe ku majwi mirongo itatu n'icyenda kuri mirongo itatu n'icyenda ni ukuvuga ijana ku ijana mu yandi makuru kandi harashyinzwe ibiciro bishasha kubiyunguruza nk'uko byaraye bishikirijwe n'umushyikiranganzi mu byo ajejwe harimwo kunguruza abantu n'ibintu kuri uno wa mbere bw'inekezo rya mirongo ibiri na kane mukakaro inyuma y'aho amahera yahora agurwa igitora duubwijwe n'itike ryaciye riduga kubiyunguruza haba mu gisagara cya bujumbura hamwe no mu gihugu hagati nk'uko biboneka kuri iryo tangazo ry'ubushakanganzi bujejwe kunguruza abantu n'ibintu mu gisagara cya bujumbura akaba hiyongeye ko amafaranga mirongo itanu nayo kuva i bujumbura baza i rutana itike ya aho rigurwa ibihumbi cumi na kimwe ikaba yagiye ku bihumbi cumi na bibiri ibiciro by'ingendo kuva igitega werekera icyankuzo akaba ari ibihumbi umunani na magana atanu nayo kuva igitega werekera ikarusi cyangwa uvayo nibihumbi bitandatu na majana atanu ushaka kuva mu cyankuzo werekera imuyinga nayo ni bitandatu na majana atanu kuva mu rutana werekera imakamba n'ibihumbi bitandatu majana atanu naho kuva ingozi werekera mu kirundo nayo ni bitandatu na majana atanu kuva mu ruyigi werekera icankuzo canke uvayo akaba ari ibihumbi bine umuntu avuye i Bujumbura yerekera i masanganzira akaba ari ibihumbi cumi na bitatu by'amafaranga y’u Burundi nayo kuva i bwitega yerekera i bururi ni icyenda nk'uko bigaragara mu iryo tangazo ry'ubusanganzi bujezwe kunguruza abantu n'ibintu uwerekera i mahwa avuye i bwitega cyangwa ajiyeyo ni ibihumbi bitandatu nayo kuva ikayanza werekera indora akaba ari ibihumbi bine na majana atanu uva i bujumbura werekera mu kirundo akaba ari ibihumbi cumi na bitanu na majana atanu uva i bujumbura werekera ikobero akaba ari ibihumbi cumi n'umunani uvuye i bujumbura werekera ikivuruga akaba ari ibihumbi cumi na bibiri nk'uko mubibona kuri ibyo biciro biri muri iryo tangazo by'ubukitangange bujejwe intwaro uva i bujumbura yerekera i Matana akaba ari ibihumbi icyenda by'amafaranga y’u y'uburundi ariha nk'uko kandi biri muri iryo tangazo ryo kwa mirongo ibiri na kane mu kakaro umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'itatu bijyanye n'ibiciro by'itike ryo kwiyunguruza bafatiye ku ishingwa ry'ibiciro ry'ibitoro riheruka kuba ku igenekerezo rya mirongo ibiri n'umwe mukakara umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri itatu hisunzwe ineza y'abakora akazi ko kunguruza abantu n'ibintu na bene kwiyunguruza nyine ubushyiranganzi bw'ubudandaji ugutwara abantu n'ibintu amahinguro n’ingenzi ingenzi bakaba bashinze ibiciro byo kwiyunguruza mu buryo bukurikira nk'uko nabishyikirije mu gisagara cya bujumbura igiciro cyo kwiyunguruza na bisi gishinzwe ni amafaranga majana atandatu nayo kumakaritsi yo kumera y'igisagara n'igiciro cyo kwiyunguruza gishinzwe mu buryo bukurikira nkuko nabivuze uva sentrevile werekera mu ruziba igihumbi uva sentrevile werekeza kurubiriza akaba ari igihumbi nayo uva mu gisagara cya bujumbura werekera buganda akaba ari amafaranga ibihumbi bine na majana atanu uvuye ibujumbura werekera ibururi akaba ari ibihumbi waba wabijombora cyangwa ujyayo ubuye kibitoke akaba ari ibihumbi bitanu n'amajana atanu ibiciro byo kwiyunguruza hagati mu gihugu rero bikaba bishinzwe muri ubwo buryo aho kuva i makamba werekera inyanzarake ari ibihumbi bitanu ishingwa ry'ibiciro rikaba rigiye mu ngiro guhera hirya iri tangazo ryatebeko umukono abunguruza abantu n'ibintu bahamagariwe gushikana biyunguruza kubi bituro bisanzwe bizwi abunguruza abantu bagasabwa kandi kumanika ku miduga yabo ibi biciro nayo abajijwe intwaro hamwe n’ibisata byo kugenzura urujya n'uruza mu mabarabara basabwe gufasha mu iyubahirizwa ry'ibiciro bishinzwe mu gihugu cyose no kugenzura ko ibiciro bimanitse mu miduga yunguruza abantu n'ibintu